Hallo ti e benvegni tiel Minisguard. Sas tge che in dels plaids che nus dovrein fetg fetg savens? Bellezia. Oh, che bellezia gol. Che bellezia aura. Quella musica ei semplamein bellezia. Mo sche nus tschentschein da bellezia ei savens era da far cun persunas. Patratg inaga vid ina persuna che ti quetas biala. Tgei ei bi vi da quella persuna? Els eis, el ri, forsa siu humor ni semplamein siu esser? Jeu schon in tec la damonda dallas damondas. Eisi pli impurtont co ella vesa o ni co ella ei? Bellezia ha massa varts, mo mira inaga. Biars dian che la bellezia dependa dalla jada da mintgin. Quei diani perquei che mintgin vesa empau auter tge ch'ei bi ni buc. Sco cun in spieghel colurau. Tge colur che glisch atras il spieghel dependa dal gust da mintgin, poi tge che plai. Sch'ins crescha per exempel si enzanua nua che tuts portan ina rintga tras il nas ni nua che vegn malegiau muster silla pial da fiastas, vala quei leu sco bi. Tgei che tuts quetan bi ei il bia familiar ed automaticamein quetins è quei bi. Al cuntrari, sche begia è adina puspei. Caussas che mo paucas, mo paucs han. Per exempel liungs cavels ni duas colurs dad els. Tgei ch'ins ha sez buc, quetins il bia è bi. E dat denton è caussas che tuts quetan bi. Ina rendida da sulegl, in artg Son Martin, mo ina fatscha simmetrica che poi è dretg e seniester tuttina. E sch'ins ha bugen enzatgi, nua che buc tut ei schia grad, sa ins tuttina quitar quella persuna biala, perquei che la bellezia dall'olma ei aunc bia pli ferma. Mo è al cuntrari è pusseivel. Ina persuna che vesa bein, sa veser mal, sch'ins vesa co ella ei nauscha ni maltscheca. Tgei che vala sco bi, sa esser midà. Oz vala esser sauns e sportivs sco bi. El temps medieval avon tschien onns valevan persunas corpulentas sco bialas. Tgei che vala oz sco bi, sa poi esser midà culs onns. Mintgaton san ils sentiments e fa tup. Ins queta sesez buc bials, sch'ins mira el spieghel. Ina frisura spalada sa fa ch'ins sesenta aschi macorta ni macorts. La detga cuianada. Il bia ha quei da far perquei ch'ins ei forsa vilaus ni trumpaus da sesez. Sche quei schabegia, mira pia exact, patratga vid teias bunas varts e vid teias fermezias. Ti tez e tes buns patratgs muossan lu a ti teia vera bellezia. Ella Anna Selina, che moderatura e redactura da radio tier nus, ha fatg in'entira emissiun sur da bellezia. Sche lesses tedlar nus has far quei sin rtr.ch/audio. Ed ussa ti unviern. Ti sedamondas forsa tgei unviern po mai. Na, lez ei uonn propi buc vegnius sin turas e quei sent'ins oz tier las fatschentas da sport. Ei dat dapertut rabats. Mo daco propi quei? Nus vein termess il Gianmarco a catscha, buc da rabats, mobein da rispostas. Schon cool, uschè la fin della stagiun quistas grandas acziuns, lura po cumprer guaints pel mez predsch. Hä? Quist es il cas. Impè da 429 francs encha 90 francs. Ma quista sciarpa es doch encha super. Per gnir a savair scu cha quai funcziuna precis cun quists rabats la fin della stagiun, deve far giò cun ün capo butia a Flem, nempe cun Gianclaudio. Ed el spetta aint cosa me. Gianclaudio, adesso devi scuorer che la s-charpa chi es encha 90 francs impè da 400 calciosa. Perche es quel uschè bun marcheda? Quei es ün calzer ün tic pü vegls che dus ons vegls ed è veramaing mo ün solet. Nus vain mo pli üna grondezza e pervia da quai vainsa scrit giu quel schi ferm. Uossa scha guardas qua, questa quista s-charpa qua nun es scritta giò, quista qua però schont. Perche es uossa quista scritta giò? Quel cheu, quei es ün model che nus vein vendiu atgnamein giu fetg bein. Nus vein aber buc pli tuttas grondezzas. E per nus eisi fetg impurtont che nus vein tuttas grondezzas da luvrar. Quei es ün 44 e pervia da quei vein scrit giu el quels 20 procents. Also vuol dir, sche nun ho tuot las grandezzas, lura sche vus vais ün cliaint chi vain, lura nu po quel pruver aint tuot las s-charpas, lura nun es immaginà pür da tot per vus. Ja, quei è il client less atgnamein la gronda elecziun che nus vein veramein dà ad el tuttas grondezias d'empruar. Cheu fussen las aissas che nus vein scrit giu. Qua fuss in exempel d'ina aissa. da dir sper la pista, ei veva buc aschi bia neiv, cheu vein se plitost aunc pli bia aissas cheu. Dil design mida sin l'auter onn, pervia da quei vein se è scret giu quella aissa. Mein nus vi cheu da quella marca, quella aissa tut alva, quella aissa era adina schon alva e l'auter onn è alva. Quei in ina nova marca dapi tschun sis onns da giuvens che lavuran halt fetg schinumnau nachhaltig. Quei vuol dir quistas assas cosa be da scriver giò pervi chi müdan il design e gar la prossima man auter e lura sun i scu veglias. Ja, quei è schia. L'auter onn vezzi auter. La aissa fuss damain buc veglia dalla construcziun neu dalla tecnologia, aber la calur che si, il design è vegls, vezza l'auter onn halt auch auter. E quest proprio lura clients chi vegnan dischan ah quista assa nu vuless eu vuless ün nouv design. Quei è schia. Oz il gi cul internet, ils clients san genau tge che è niev e tge che è vegl, tge che plai, tge che plai buc, tge che è trendy, e sin quei vegn mirau, yeah. Nus vein aber uss bia marcas che fan collecziuns forsa da dus ni treis onns. Quei è interessant per il client, sch'el cumpra in'aissa, ha el en dus ni treis onns ed il design neu ein adina actuals. Aber schon eisi per nus è impurtont che las firmas vegnan cun innovaziuns, novas tecnologias, ed va halt adina in tec vinavon. Quei sto esser ina buna mischeida. Perciò sche cumpron giu ün üna nova assa, oh? Quei è schia. Ussa vains co vstiers per iffaints e vezz co tuot pel mez predsch, per exaimpel quista giacca. Renda quai ancha sche tü vendas tia roba pel mez predsch? Na, quei renda buc pli cun 50%. Aber sche nus vein ina gronda elecziun cun tuttas grondezzas e per ils affons, sai halt esser che stat anavos tgei e lu ston se scriver giu quei. Lura per diminuir quel risico irgendwie che quels lura calculo aint e poi sche vendas quista giacca che sun qua in per pertschients per quella roba che ti lura da scriver giu. Quei è schia, sin tut o sto zanua esser calculau en, quei è schia. Pia, tier mintga prezi per in product, seigi quei ina jacca da skis aber ina banana en stizun, sequintau en la risca che il product vegn screts giu. Ed ei cumpruen en las pagas dels collaboraturs ni el tschogns per stizuns. E lu sei naturalmein aunc da gudignar enzatgi cul product. Mo perquei dat in aschi grond gudogn sco pusseivel ha Gian Claudio d'empustar avonda, denton tuttina buc memia bia material per ses stizun. Ma quei ei gnanc aschi sempel. Che vein nus miu post oz. Cun ein calzers, calzers da viagiar da Fons, dalla nova collecziun da quella stad. Quels vein nus pustau tschei onn avon la vacanzas da stad, il zercladur, vein dau giu la pustaziun a nos lieferants. Ti stos puster tia roba bod ün an oravent. Quei è schia, ja. Circa denter nov e diesch meins pli baul pustein nus igl uorden, ja. Aber lu nu seja neanche schi da che stezcha quei da, sche la Lia vuless lu ir in muntagna u na, u quent chi vuless ir. Ja, quei ba, quei che, che fa in tic la vita pli greva in nossa brancha, che che sto anflar or, tgei drovan nos clients, con bia drovainsa, con, con bia veinsa vendiu, ja, quel risico che nus vein, ja. Perche stus lura tü già cumprer u puster tia roba ün an oravent? Nos lieferants drovan er temps da pustar las materialas chi s'han produci quei, a quei drova einfach temps da che cheu, ne? Que vuol dir dürant l'an sti badas o ed cumprem pochas s-charpas da muntagna e drovan schon 50 Nu va que? Quei grev da pustar suenter. La gronda part da nos products vein nus buc pustà suenter, stuein nus pustar ordavon, aber ei dat certs products, forsa sco ina geina socca ni schia ch'ins sa pustar suenter sch'ins drova pli biaras, ne. E perquei ein butias da sport gronds lagers cun aint tuot la roba per la sted ed era per l'inviern. Qua vais aunc in pè s-charpas, ha? Tgei quei sis calzers d'unviern che nus vein mess cheu en da dis affons cun halt pli pauca neiv van pli paucs calzers d'unviern. Quei mettins nus dalla vart, quei stat l'auter onn medemas, vein se vender l'auter onn puspei. Also quist nu va ussa neir aint aint l'acziun u qualchosa? Na, io crei ussa fai buc grond senn da far ina acziun cun da quests calzers. Ei il mars, la glieud less calzers da stad, et ussa crei jeu fai buc grond senn da far ina acziun. Drova buc l'acziun, ils calzers stattan l'auter onn medem, nus vein plaz da metter naven els e lu vein per l'auter onn quels calzers. Sco es questa cugnuschü ün lager, ussa vez co tü üna pruna material, es que es que ün bun perche ti poss offrir üna pruna roba a ties cliaints o es que mel perche. Quei cuosta ju era da haver ussa cheu fit quista chambra. Quei schi, il lager cuosta adina, aber lager è per nus important che nus vein luvrà, che nus vein porscher ina gronda elecziun cun bia grondezias. Yeah. Da saver vender uorden stuein nus ver in lager cun uorden. Jeu sun staus a catscha da rabats. A ti è bien divertiment, aber bo surfar, ne ve? Oz gaudan prem la fin d'jamna sin pista, sil velo ni sil plaz da bal. Tochen gleiti. Tschüss!